Lungngai khawm ding ahih manin ah i phone-te en lo in ah, iPad khawng i puak leh zong en lo in, Topa kammal lungngai khawm dingin Jesu min tawh kong thum hi. Topa in i thungetnate hong dawng in ah ka innkuan un ah America i a tungnung penpen state guk, New England cih, USA tangthu a sim ngei khaten tel nop cin ah, USA cih pen gam state 13 tawh a kipan ci diam a, suahtakna la masa hi in ah, tua sungah zong New England cih pen amau a tuam pian khat a, tuni ciang dong mah vaksuk vaktohna amau i state min, saisung saitung cih khawngah amau state min kitam gelh lo khol lo in ah, New England ci in ah kinak gelh mahmah hi ci in masan gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah, khualzin gamvakna, pawlpi mite nong thungetsakna om mah bangin ah cidam takin ah kong tung kik thei uh a, ka lung uh dam mahmah hi. Pasian bawlsa khutmate a hoih nono, a muhnop nono le a lamdang tampi tak mukha ka hih manin ah zong lungdam mahmah ung. Tamzaw in zong thei khin kha ni in ah, Canada ah gamkatna hangin ah, Quebec City bang khuapi lian mahmah khat in ah, tua kim a gam a kat tak ciangin ah, gamkang pen May kha bei a kipan in ah tuni ciang dong mah zong tum nai lo in ah, vantung lam meikhu teng lengto in ah, a gamgi a kinai pen ahi New England teng bang tua zahpi hi khol lo zaw in ah, ahi zong tuni ciang dong mah vuk kia lai in ah mual dawn ah a votna 25 tawh om in, ko bang puan, phalbi puan kipua lo ahih manin ah lei panpan ding lah lem lo ci in ah zong ka na kah kei uh. Ahi a mual i bul dong kai in ah, tua nangawn ah zong 45 ciang bang hi in ah vot mahmah lai hi. Singkungte en le hang, Maine State pen Snow Mountain kici in ah, tua a nuai a New Hampshire pen White Mountain ci in, a nuai a Vermont pen bel Green Mountain ci in ah, min vawhna a state dung in ah om suksuk in ah, Pasian khutmate na na lawm mahmah hi cih gen nuam ing. Texas mah tawh kibang in ah cowboy lukhu khawng, gam sung kuanna puan tuamtuam om in ah, a dangte lah ei sa la beng thei lo, nga la beng thei lo ahih manin ah, kei tawh kituak pen ci cowboy lukhu hong ciahpih ing ei. Tua den ciang in ah na kizaih ziahziah un ah. Tua ciang in ah tua Canada meikhu gamkang pen New York City sung bangah pen meikhu kivial kei in ah video clip khawng a mu zong om ni in ah, amau pawlkhatte bang zum kahsa nangawn ciah kiksak in ah, New York khuapi zahta nop cim mahmah, traffic tam mahmah bang pen Covid hun lai mah bang phial in a dai khepkhep in, a nuai a Pennsylvania, Philadelphia kim khawng mah zong lawhsuk in ah, a zenzen in ah Ohio State ah tua meikhu in ah hong vial cip ding ci leh, tu laitak bang i ngaihsutna koi dan om ta, pawlkhat, hi zo ken teh, siapa zuaupi, pawlkhatte na um takpi ding in ah, lau kei in ah dipkua kei kha ding. Ahih kei leh tu laitak in ah leitung bup a buaipih ahi, i kihtak ci diam, i lauh simsim ahi nuclear a nei gamte bang a numiu bong, a missile tang khat bangin pen ei Columbus khua, khuabup bang tang khat bekin hong kap leh vun le vai suak ding cih pen amau gam khat in ah tang 1000 bang a nei, 500 le 1000 kikal a nei bang gam tam mahmah in, tuate in hong kap lian ding ci leh na ngaihsutna koi bang om ding hiam cih kha tuni na kidong le hang, ute naute, leitung khuahunte ngaihsun le hang, Israel bang pen a kim a pam in nawk den kei in ah, UN a zong puak leng UN in thakhat thu in ah a zizu thei lo, zizu tak lo cih dan khat om in ah, a gam sia cihtakin siasia mai cih dan khat omin, tu laitak pen khat in ah a lang panpih leh a lang a zong a lauhuai mah, gam bangzah hiam khat keksa phitphet om ahih manin leitung nun, leitung khuahun luanzia. Galvai ahi zongin ah tabawa bidan, natural disaster ci diam maw, tabawa bidan zong tampi tak hong om in ah, ni khat ni nih sunga gamkang takpi zong America leitunga gam tam, gam khempeuh i tun nopna phial. Thahat pen hauhna lam ahi zongin ah a muanhuai pen gam nangawn in cih nading thei lo in ah, tai nge in a ciah cih dan hi in ah, leitung khuahunte tuni in lungngai khawm pak leng, tawmvei ci lungngai khawm pak leng. Sanggam, tuni in ah nang na dinmun, second khat, minute bangzah sung hiam aw, i nuntakna a kilaih thei ahihna. Meikhu leng ding in ah, i kumpite a kipan, scientist-te a kipan dal thei lo ding, ei nak la ding in ah bang lo khat i nuntakna hong bei vat leh koi dan i hi tam ci in ah tuni in ah i lungngaih khop ding. Hih hun nunung ah Jesu a hong pai kik ding hun pen nai mahmah ta ahih lam tuni in ah a thak in ah thupatna i lungngaih khop ding kong zawn nuam hi. Tua ahih manin hun nunung ah dawimangpa le a pawlte in zong na deihtakin na semin, amau i hih theihna ciat panin na naksep mahmah in ah, thu-um mite, piangthaksate sungah zong na semin, piangthak nai lote sungah na semin, tapidaw a nungta Pasian upna a sang zo nai lote sungah zong na deihtakin ah na semin ah nawhsep mahmah uh hi. Tua laitakin nang le kei in i ngaihsut theih dingah, hih i ngaihsut khop dingin ah bang hiam cih leh, hih zahta in ah a langkhat pan dawimangpa le pawlte na a sep laitakin, a langkhat ah Pentecost ni-a hong kibuakhia Kha Siangtho nasepna zia nam nih tuni in ah i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Part 1 i cih mah bangin, mailam ah part 2, part 3 zong a hun zui in ah Topa deihsakna om le om toto lai ding, kiginkholhsa in om hi cih zong gen nuam hang ei. Hai leng uai, lungdam hang ei, tuni in Lai Siangtho ah i lut ma in ah, dena dan in ah thu khat hong om vat kha leh, Pa Zo Mangte nupa bang, oh, ei America tung pan a ta bek nei phot leng cih khawng om thei kha ding ei. Pa Kham Pute hi zongin ah, Sia Cin Cin bangin, oi, kei zi bek nei lai, nei phot leng hoih dih an ci ahi zongin. Ahih kei leh pawlkhatte in ah, oh, kei America nopsakna sauvei ciam kha man lo a maw taw. Aw, mawk peuhmah hih bangin ah, dena i gen, i natural disaster maw taw, cih khawng ahi zongin ah, aw, pawlkhatte in kei inn lamah ka nu ka pa ka sanggamte, innkuanpihte tawh kimu nuam phot a maw taw, ci ahi zongin ah, i ngimna, i tupna tampi tak om. Pawlkhatte bel a le bel lungnuam takah om hi thiat lel maw taw. Inn lam la zin sawm se lo. Zi zong neih sawm nai khol lo lel maw taw. Kumte paipai le le, okay. Ci-in ah khat vei la phone kai suk kai to maw taw, tangdal khai cih dan a. Nuamsa mahmah lel, Pasian thupha hong pia na sem in ah, sum le pai 2000, 3000 nei tawh teng tawh nuamsa. In ah biakinn bang tung man lo. Ei pawlpi sungah zong pawlkhat kiom ta hi. Tua laitakin ah ute naute, dena i gen dawimangpa le a pawlte hong khimkhim laitakin, ahih kei leh Jesu a hong nihvei a hong kumsuk kik, hong pai kik ding hun, lekhana sign tuamtuam om laitakin ah, a langkhat ah Pentecost pawi ni-a hong kibuakhia Kha Siangtho in ah koi bangin na sem hiam cih lungngai khawm nuam. Tuni in ah innkuan lite lungdam kohna, lungdam huai mahmah maw taw. Nidang zong gen ngei khin hang in ah, tun Pasian thupha hong pia in ah zong i gen dan le i san dan, i pom zia zong Hong hoih mahmah ta hi mah ka lungdam. Cihnopna pawlkhatte in high school graduate tak cianga i kammal ngiat zong buaih ngah ci. Buaih cih pen degree hi inah, high school man pen buaih kici lo hi. Tua ahih maninah high school gualzawhna lukhunel kai ci ahi zonginah, high school manna ci ahi zonginah, kammal ngiat zong i zat siam ding. Bang hiam cihleh thawhkik pawi tak cianga Easter Sunday hi napi inah Easter i cihcih zong tua dante pawl, a lamdangpi hi lo napi inah tua hanga i level le i standard mahmah zong i update ding pawlkhat gen nuam hi hang. Tuni inah a pate teng thum hong ding inah a beisa amau i inn lamah nu le pate in sawlsawl napi inah a kah nuam lo zong om thei kha ding. Ahih kei leh bawngcing inah, ahih kei leh nasepna khawngah kizo zaw mai maninah sangkah lo. Tedim ka sangkah lai inah sangkah lo te pawl, Kawlte ciangpung a cih pen amau Tedim tualsuak tenah sanglit ci sai. Cianglit cin a, Kawlpau a zat uh hi vakin sanglit cin. Tua dan zong om thei kha ding. Bang bai zonginah kah nuam lo hi zong, kah zo lo hi zong, inn lamah sang i tun ding ciang kitung kha loin, kitung zo loin, i tate in high school ciang zawhpih pen, te naute, lungdam mahmah hi hang, lungdam mahmah hi hang. Bang hang hiam cih leh high school zo lo inah nung nipi a gen mah bang, mah ban kizom thei lo, kizom thei lo. Tanlang paninah, ahih kei preschool paninah high school graduate theih nadinginah kum 13 bang, tua pen kum khat zong kei lo inah kah toto le kum 13 hi in, Kawlgamah kum 11 hi. Kawlgamah tanlang paninah tan li dong elementary, mulahtan kici in, US ah tanlang paninah tan nga dong elementary kici hi. Kawlgam paninah tan nga panin tan giat dong middle school kici in, US ah tan guk paninah tan giat dong middle school kici hi. Kawlgamah tan 9 le tan 10 high school kici in, US ah tan 9, tan 10, 11, 12 ciang dong pen high school kici hi. Tua banginah preschool pan ahi zong, kindergarten mah zong, mucu pan ahi zong, tanlang pan ahi zong inah kah toto in tua high school i zawh leh bek a tungah kikahto thei hi. USA zong tua dan mah kizom to, kizom toto, high school i graduate leh bek a tungah kikah thei hi. Tua high school zo lote i maban pen a kalman takin a suan mi khat a dinah maban a om nawn lo suak hi. Ahi zonginah ei pau inah phaitam sang ci mai diam aw, certificate ci ahi zong, diploma ci ahi zonginah high school zo lopi inah zawh theih nading zong, leitung sang ahi zongin, tua cianginah Lai Siangtho sang ahi zong om veve hi cih zong gen nuam ing. Kawlgamah zong om in, US ah zong om in, leitung mun tuamtuamah zong om hi. Tua pan hong kah toto in pawlkhatte sangpipi zong hong tung om hi. Ahi zongin hun khat teitei ciang kim le pamte inah, nang high school na zo hiam? Bang kumin zo na hiam? Cih khat dotna khat hong om kiau leh tua zong a nuam het lo ding thu ahih maninah, a zenzenin high school zo lopi inah a tung a tung khat na hih leh America leitanga omte a dinginah GED phih hamtang dinginah kong deihsak hi. Suakta takinah maban i zop toh theih nadinginah tua kong deihsak hi. Pasian in thupha hong pia in, i biakinn mahmah zong tun Monday to Friday Manglai sang kah theihna om inah, GED zong hiah library khawngah zong a tuamtuamah, a free nangawnah kah theihna om inah, mailamah i kah toto ding kong hanthawn nuam ngiat hi. Tua ahih manin bang om hiam cih leh, i tate, i tute, i naute i hanthot ciang zong, America leitang ah tua ka un, tua ka un, tua sin un ci-in hanthawn thawn ei mahmah a certificate beek, a GED beek, ahih kei leh degree khat beek i lak loh tak ciangin ah san haksa uh hi. Piakkhiatna thu gengen ei mahmah i pat kei leh mi in san haksa, nek haksa hi. Nungak tangval khat in nupa i cih pen tua dan in ah, tate makaih zia tua hi ci-in ah, hih lai pan i kitumtum kei hang mi in ah, nang zi na nei nai na, nang pasal na nei nai na ci-in ah hong ngaihsun, i thugen pen a lut ding zah lut lo hi. Tua ahih manin ah kong deihsak ah, tuni-in nupi papite zong a hi thei ciang peuhmah, inn lamah a cikhan a ngah het lote zong lungkiat ding hi tuan lo a, a cikhan tan 8, tan 9, tan 10 maw, ahih kei leh bachelor khat peuhpeuh a ngah khin khat in ah, hih sungah maban i lak hamtang ding pen ah hong hanthawn nuam phapha ing. Kawlgam ah nupi papite sang kah theih nading pen a khuan a zi opportunity tawm mahmah in, America nupi papite sang kah theih nading pen tam lua hi. 2005 kum in ah Kentucky ah Bachelor of Science in Business Administration ka lak laitakin ah, ka ngei a tu ka khanpihnu, buaih ka lakpihnu pen ka nu sangin ah kum 1 uzaw lai hi. Tua ahih manin ah hih lampi, hih a khuan a zi pen i lak ding in ah tuni in ah, gen pahpah zong lem lo ahih manin tuni i thulu tawh kizui in ah, hih innkuan lite lungdam pawi a lak ni in, a kham ni in ah kong hanthawn nuam hi. Tuma kha nih lai in ah Pa Thang Tawng GED kah ding in ah hong kithawi ven ah, aman dik a sa kei diam thei thei ken, tuni in hong tangko mai ning in ah, hong zom zo hen ah GED ngah petmah hen. Tua hi leh zong a dang teng kibehlap, kibehlap ding. Kei bang a diakdiak inn lamah a cikhan hon khat a nei khinsate, tha ka piak lo om kei in, a tawpna ah a kei mahmah a hanthawn a siam lo hi ning e ci-in ah, Mangte pau leh give up ta ka hi ve. Ei pau a songpi cih dan khat hi. Kawl pau in bang ai tam maw? I kideihsak lai. Tua kong genna thu pen leitung pilna lam hanthotna zong hi in, tuni-a i gen ding thulu tawh zong a kituak ahi kawmna tawh a hong gen ka hi hi. Kha Siangtho nasepna khatna, Kha Siangtho nasepna in ah i mawhnate hong kiphawksak in, kei mimawh hing, kei migilo hing, kei a thangtat mi khat hing, kei zu le sa le siatna namcin tawh a kidiah mi khat hing, kei pen sileng ka tun nading hell mei pen ticia mahmah hi. Kei pen Pasian mai cih thadah mite mai-ah zong hoihna khat zong a nei lo hi, ci-a i kiphawk nading, i kitel nading a hong sem pen Kha Siangtho ahi hi. Lai zong sa hiam? Kha Siangtho in mi lungsim ei. Kha Siangtho in mawhna hong phawksak, hong kisiksak thei. Jesu hong musak, Jesu hong umsak, Jesu hong sangsak thei Kha Siangtho nasepna khat gen nuam hi ing. A masa in ah Kha Siangtho nasepna hi, ute naute. Tua Kha Siangtho nasepna in ah hong ban kaih lo ei ve. Hong pai o, Jesu na gup, Honpa le Topa na san loh phamawh cih pen Kha Siangtho zia hi lo hi. Ahi zongin Kha Siangtho in lam hong lak kawikawi hi. Na mawhna pan na kisik nading, kisik ve aw, pha zo ve aw, ci-a na theih nading, na tel, na kiphawk nading, Mangte pau na gilh, na gilh. Nang le nang na kiphawk nading pen Kha Siangtho in hong phawksak den, na kiphawk nading lampi hong laklak den, hong laklak den, hong phawksak den hi. Tua pen tuni ciang dong Jesu hong pai kik ni dong Kha Siangtho in ah ama nasep hih lamah semsem ahi, Kha Siangtho in nasepna nak sep mahmah. Tua man tua Kha Siangtho in ah ama nasep pen bel not by force, but by chance. Not chance, choice. Teel ding. Nang, oh, hi mai, hi mai, kei mi mawh hi ngei. Kei hell khuk sung tung nuam keng ei. Leitung a dingin ah kei ka siatna namcin, ahih kei leh siatna tua teng, tua teng cih pen pha zo ei. Tua ahih manin a i gen mah bangin ah, Lai Siangtho sungah genkholhna mah bangin ah, Jesu hong pai kik ni ding pen nai mahmah ta hi. Tua ahih manin tu mahmah in ah Jesu hong pai bang hi leh, tu mahmah in ah leitung mi khempeuh hi a kihta hi, missile thautangpi ahi zongin ah, anu miubong, nuclear bomb cih khawng tu ahi phial zongin, ahih kei leh, COVID-19 sanga a siavuai zaw natna tuamtuam ahi zongin ah, accident theihna ahi zongin, ka nuntakna setkan pain bei leh kei ka tun nading hell khuk tihcia mahmah mawk ei. Pha zo ei ci-in ah na kiphawk leh tua pen Kha Siangtho nasepna hi. Tuni-in nang na lungngaih nginge ding ah, Pasian in maw a bawlsa leitung nate zangin, gupkhiatsa tate i thungetna tungtawn ahi zongin ah, tapidawte i hong genna tungtawn ahi zongin, mawhna thu pen a za lo, a tel lo kiom nawn lo ding a, ahi zongin ah, i kikhel nop leh loh leh, Kha Pasian kiang i zuat nop loh, i kisik nop loh, tua thu tuam khat hi. Tuni-in nang na dinmun koi lai hiam? Hih Kha Siangtho nasepna tawh kisai in ah tawm ka behlap nop lai ah, nung Israel ka pai lai un ah, tourist-te pai nading a kibawl khan thum om citciat hi. Mi tam mahmah. Khatna ah kua khan hiam cih leh, nung nipi a i gen Rachel, Jacob i a zi nihna, ci ni, a nau zaw, a pu Laban tanu Rachel khan pen, ka pai laitak uh in ah hih i bus-te khat ah mi 50 bang a tai in ah, mawtaw 10 bang na kigual in ah, mi kiphul neinai. Bang hangin ah hih Rachel khan, bang hangin Jesu nu Mary khan limtakin kibawl lo a, bang hangin ah Rachel khan kibawl hiam cih ka tourist guide pa uh ka dot leh bang gen hiam cih leh, Rachel thu na thei hiam? Thei mah ing. Pastor pipi pen i tel kei phial zong, "Yes, I do," mah cih kul sam dei ve maw. Rachel thu na thei hiam? Thei mah ing. Te naute, nung nipi in gen khin hiam? Rachel i cih pen bang hiam? Amah pen bang hiam? Jacob in ah ci le sa tawh it citak a it, ngaih citak a ngaih, a unu kum 7 thalawh khin, ta zong neihpih. Ahi zongin ah lungkim thei lo hi. Lungkim thei lo hi. A naunu mah ngaih citak a ngaih, it citak a it. Tua Rachel a hong sih lian tak ciangin ah, Pasian kamciamna om mahmah, Benjamin hong suak pan hi. Benjamin a suah khit ciangin Rachel a si lo, Rachel a sih khit lian ciangin ah Benjamin suak ahi, ute naute. Tua ahih man leitung nopsakna, ci le sa lunggulhna, zongsatna tuamtuam, i lungsim i deihna, ci le sa i duhna, utna, ukna tuamtuam. Tentan nai khat zong kah kul lo, setkan khat zong kah kul lo, tuate pen tam gen kei ni, i theih tak hi. Tuate khempeuh i nutsiat lian tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim thei panin ah, Kha Siangtho lungsim a dimin a full in ah, hih leitungah gupkhiatsa taten a kinei thei pan ahi hi. Kha Siangtho nasepna, Kha sungah suahtakna, Kha sungah lungdamna, Kha sungah lungkimna i cih pen leitung ci le sa tawh pen Galati a lian 5 sung bang ci a, amau na kido den, na kido den, omkhawm thei lo, omkhawm thei lo. Tua ahih manin i lamate i nusiatsak den kul, i kilelhsak den kul. Tua pen Kha Siangtho in ah, oi, nang ci le sa teng mah na tai o, kei hih nu sungah om khin ing, hih pa sungah om khin ing ei, nang na tai o ci by force tawh Kha Siangtho nasep hi lo. Ei i phal zahzah. Piangthak khin i hi zong, piangthak nai lo i hi zong, ci le sa lunggulhna pen leitung i nuntak sung tawntung a hih lam pan a hong kai den dingte ahi, a om den ding thu ahi hi. Tuate pen en i phal tantan, hun i piak tantan hih lam in ah hong zozo ding ahi. A nihna, khan khat, a khan a nihna, David kumpipa Solomon mipil pen, mihau pen hi. Solomon khan kikoih lo hi. David kumpipa tangthu thei hi hang. Te naute, tuma kum tul bang khem, tul le bang zei mah tel lian nawn kei, tua a mual suang nangawn zong lei sung tawng pan a kimu kheh lai in ah, tanglai a Hebrew pau, Hebrew lai tawh kigelh lai hi. David kumpipa a tangthu i thei mah bangin ah, numei pasal vai ahi zongin ah, gal le sa vai ahi zongin ah, a innkuan sung vai ahi zong, a etteh huai lo tam mahmah hi. Ahi zong tuate pan kisik in, Pasian kiangah khitui naptui tawh kisikna tak tawh a zot tak ciangin ah, Pasian lungtang a mupa cih min a ngahpa David kumpipa ahi hi. Tuni in nang a beisa in ah bangbang na hi phial zong, hun khat lai in ah mi zi mi pasal tawh na mawh kha phial ahi zongin, mi tanu mi tapa tawh na mawh phial ahi zongin ah, khamtheih guihtheih tuamtuam, mi khat le nih peuh a siat nadingin ah pi phial ahi zongin ah, sum le pai tawh na hoih lo tampi na sem kha phial ahi zongin, siat theihna, khamtheih guihtheih, zu le sate, teep le muamte tuamtuam ahi zong na zang phial zongin, tuni in tuate nusia in, tuate kisik in i Pa kiang na zot ni ni pen, te naute, David kumpipa bangin ah Pasian lungtang mupa, Pasian lungtang munu suak hi teh. Tua Pasian khutbetna tawh lungdam ko zia ia deuh te naute. Lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah. Tuma kum 2000 kim pawl a innte limtakin ah a kikem pawlkhat na om lai in ah, ahi zongin a tamzaw thamtham kikem nawn lo hi. Tua a kikemte sungah bang kua a om hiam cih leh, Magdala khuami Mary, ahih kei leh Magdala khuami Mary ci-in ah, Mary inn om citciat mawk ahi ve. A kim a pam ah inn building sangpipi kilam napi-in tua museum pi a tai dan a, huangpi khat pen kisusia vet lo, inn dang kilam peuhmah lo. Magdala khuami Mary i inn pen a foundation a kipat, bhumi bida pinasian a limtakin hih pen Magdala khuami inn hi. A suang a kipan, leitang a kipan hih pen man hi ci kipsakna lai zong kisuang in ah, bang hangin ah hih Magdala khuami Mary i inn kikem cing mawk hiam ci i ngaihsut ciang, Jesu in a sung panin ah dawi nam sagih a hawlkhiat nu ahi hi. Jesu a thawhkik khit na dongin ah, a nungzuite bang thupuak dingin khua sungah va tai in ah, amah tua thupuak ding sangin, na lamdang piang tuamtuamte tawh buai ding sangin, ka Topa koi a om hiam? Ka Topa ka muh mateng kei koimah pai kei ning ci-a Jesu kivuina han phung tektek a a ngak ngiungeu Magdala khuami Mary ahi hi. Te naute, dawi i cih tak ciangin ah, khualam a kigen dan ah, ki tawh ha tawh hong pai luamluam na i khol lo hi. Tun tak ciang dawi nasepna le dawi le a pawlte nasepna pen tam mahmah hi. Nung in ah, Lia Rebecca Cingno in ah graduation nipi ni in ah, schedule dang om lo ahih manin ah, aman zong hong sap in ah, Cingno, bang hang hih ni hih hun kek tel na hiam? Kei bang question thoh pai. Sia, a dang om lo, hong ci. Tel ding om lo, ci. Oh, hong telsiam ung ei. Hong pai zo kei ning ei, ci pai. Hong telsiam aw, hong pai zo kei ning ei, ci. A graduation pen nai 2 a kipan hi in ah, ei i biakpiakna nai 2 a kipan hi. Ta, pawi kipan kei lai vung khah kei uh in ah. Kikhop man ciang kei zong ka et leh, ei pawlpi sungah hih a kikhawmte sungah mi 50 bangin comment pia mawk hi hang, ute naute. I kikhop laitak a mi 50 kim bangin comment pia hi hang. Ka khasiat suak hi. Ka khasiat suak hi. Ute naute, social media addiction, social media zongsatna dawi ahi ve hi. A dang hi lo. This is the devil, the evil. A lauhuai mahmah hi. Biakpiak hun sunga Pasian min phat ding hi nai 2 sung lawmlawm a social media tawh buai kei cih pen. I phone en, i phone a comment pia kei, like pia kei cih pen, ute naute. Dawimangpa le a pawlte in maw, Pasian maipha i muh ding, Kha Siangtho tawh i kidim ding hong haza lua in ah, biakinn sung tawmvei cik i kikhop sung nangawn ah na sem hi vaw. Tua pen ei thei lo in ah, ei hi le, congratulations Cingno. Lungdampih mahmah hi. Ahi hang kikhop tuah ciang bang dia hi lo in. Ute naute, dawimangpa pen nasepna pen a gamlapi om hi lo. Mun khempeuh om, biakinn sung bangah pen hong kihta ding i sak leh kihta het lo hi. Pasian Tapa Jesu in hong na kihta lo pa in ah nang le kei baih hong sa mahmah hi. Tua ahih manin ah hih kha nasepna, Kha Siangtho nasepna i cih in ah teel ding hi den kei, teel ding hi den kei. Nungdeuh in ah Sia J.K. Kam tawh kiho in ah, sauveipi kiho ing. August kha nipi nihna ciang ei kiang pai ding in ah, khangno teng le worship team teng tawh tha la khawm ding, a lem thei ding hiam ci in ah, phone set in ah, tua sungah bang gen hiam cih leh, Lawm Paupi aw, leitung khuahun luan zia maw, lamdang mahmah ta hi, lamdang mahmah ta hi. Pasian thupha tawh natna gilo omte samang, mite i nek limin, kine zo in, sikhan zong kipai zo in, zatui zaha zong kibawl zo in, puan hoih, puan silh niten kinei zo in, inn le zo, inn le lo hoih nawnnawn kinei zo in ah, mite in maw, Pasian om lo in ah hi thei lel ing cih dan tam mahmah ta hi. Tam mahmah ta hi. A hun uh a val bek ciang biakinn pai hi. Paulap ding bang om, online pan kikhawm lel ning e. Online pan kikhawm lel. COVID-19 hangin tei cih leh COVID-19 a ven zawh kum 2 kum 3 pai ta. Koikoi ah kikhawm mi khang tuan lo. Tua bang hang, hi thei ing, hi zo ing cihna hi. Bangci na sa hiam ci, oh, ahihna ciang khat om mah va kei lawm ci. Te naute, biakinn i pai loh pen a taktak hi thei ta ing, hi zo ta ing. Ahi ciang khat pilna zong nei ta ing. Mangpau Manglai zong hi thei ngawp ta ing. Nasep hoih zong nei zo ta ing. Ka inn zong hoih ta. Silh le ten zong nidang bang lo, a kek kiphop nawn sam lo. A siat ma kicimtak ci ahi zongin ah, nek le dawn zong nidang a pu le pate in ah buhsi le aksa cih pen tun ken nisim naisim in ah ka duhduh teel zo ta ing. Mawtaw zong hawl thei ta ka hih man ka kikhop sangin ah, ua state dangah u le nau vai in ah va zin ning. Ahih kei leh ka innkuan un ah picnic pai lel nung e, Nipi ni kikhop kul kei, ci ahi zongin i gen ding tampi tak om in. Tuni in OT sem leng tua zah kingah ding. Tuni in ah bawlung puai tawh om ahih manin ah, tuni in ah pawi en hithiat ning, relax ci pian nang Mangpau bang a. Biakinn pai long phamawh sa lo. Pasian zia zong den a i cih dan, nang tuni kikhawm pai lo man na innkuan un ah zingciang cina sak pa ning ei cih dan Pasian zia hi lo ahi ve. Dawimangpa bel nuam mahmah hei, okay. Tutung bel zo ing ei. Den a i cih dan a, na nak sem mahmah hi bawi, dawimangpa na nak sem mahmah. Te naute, cidamna, hauhna, nopsakna, nasep silbawl tawh, ahih kei leh lumuzi, no. Nong telkhial uh leh zong telkhial mai un, ahi hong mudah tuan lo ding na hih man hong gen ning ei. Zomite pen ngeina thupisak mahmahte hi hang. Lungdamhuai. Tanu tapa bangkua kiman hi hang, lungdamhuai mahmah. Tua munah aana takin pelmawh in ah, pai lo phamawh, sep lo phamawh, kuan lo phamawh ci i ngaihsut mah bangin, kikhop lo phamawh in ah ngaihsun zen leng bangzah ta i biak Pasian lungdam ding hiam? Lai Siangtho sim lo phamawh ci zen lehang, ahih kei leh pawlpi sungah kei tuni sum dong ding hong kisei, tuni in ah kei thungen ding hong kisei, tuni in ah kei worship team ah music tum ding la lam ah, ahih kei leh tuni in ah kei tua tavuan, ahih kei, kei pen bel innkuan papi hi mawk ka hih ciangin ah ka zi ka tate a ding limpha ka hi lo phamawh ei, ci-in ah tanu tapa hong kimat laitakin na pai lo phamawh dan mah in ah biakinn pelmawh pai lo ngaihsun lecin i biak Pasian bangzah ta lungdam ding hiam, ute naute? Ngaihsuthuai mahmah. Ngaihsuthuai mahmah, ute naute. Tua ahih manin lumuzi dawi in ah hong, Mary sungah om dawi nam sagih pen, ei a pen nam tam mahmah kha ding ahi ve. Nopsakna dawi, khualzin nopna dawi, puansilh nikte dawi, bawlung dawi. Sia hi e ci lo ka hi aw. Sia hi e ci lo. Sia hi e ci lo. Tuate hanga, tuate hanga biakinn i tun lo, tuate hanga Pasian maipha i zon lo pen dawimangpa nuam mahmah hi, nuam mahmah. I gen zel mah bang, en tua dana pelh ding haksa i sak loh ciang, i tate in maw, pa, nu, ko maw ka lawmte tawh party nei hong ci ta dei. Tua tak ciang no na ci dei, no zong tua lai-in ah inn puah nuam na ci ve leh. Tua lai-in ah ua state dangah, tua i tuate, i tuate na ci a, i kikhawm kei ve, ko zong kikhawm lo ding, ka lawmte tawh ci, koi dan i dawng ding hiam? Te naute, tate mai hong gen kha mawk ing, sorry peuhmah ing, maisak un, ang telsiam un ah. Ahi zongin ah lungsim tawng panin ah deihsakna kammal hi a telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. I hun zong sau ta, a nihna Kha Siangtho nasep zia. Kha Siangtho nasep zia. Hih lama dawimangpa i nasepna le Kha Siangtho nasep zia. Hih lama dawimangpa i nasepna le Kha Siangtho nasep zia gen lai ding hiam? Nai en kawm mahmah in, nai en kawm mahmah in gen ding ka hih manin a sau lo ding. I Lai Siangtho a lut ni in ah, Thessalonika masa a lian 5, a neu 19na, Kha Siangtho nasepna dongtangsak kei un. Zokam Standard Version ah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho Mei bangci a, na mitsak kei un. ဝိညာဉ်တော် မီး မငြိမ်းစေနဲ့. Ute naute, Kha Siangtho Pasian in ah Jesu ka Honpa hi, ka Topa hi hong cih khit a, i san khit a kipan i sungah Kha Siangtho hong pia in, tua Kha Siangtho pen a om hithiat ding hi lo ahi ve. Tua Kha Siangtho meikuang banga a am den ding. Meikuang cih pen the power of the Holy Spirit. Kha Siangtho vangliatna gen nuam ahi hi. Tua Kha Siangtho vangliatna pen meikuang banga a am den ding, hong kang den ding in ah, a sa kei ding a Pasian in Kha Siangtho a hong piak ahi hi. Tua pen dawimangpa in ah a am lo ding a hong deih ahi ve. Kha Siangtho om lo maw hi lo, om. Am lo ding. Am lo ding. Al philphil ding. Tua ding hong deih ve. Tua hi ciang i pianthak khit tak ciang a dawimangpa na nak set lo mahmah hi. Am lo ding. Sorry. Kuang lo ding. Al philphil ding. Dawimangpa na sep. Lam khat leuleu panin ah mawtaw a hoih zaw deuh nei teng cruise cih khat om dei ve. CRUISE a tam maw, cruise. Cruise control pen gentehna in ah highway mai pai tak ciang 70 le 70 tawh mek leng 70 tawh tai den ahi ve. Brake na sik masiah maw. Tua hi ciang a pawlkhatte leuleu in ah i pianthak khit ciang a, oh, i sih dong mah lawp den kei ding a, cruise control dan a 70 a tai den ding ngaihsun ta leuleu. Tua zong hi lo ahi ve. Kha Siangtho zia cih pen Jesu i neih khit tak ciang Kha Siangtho tawh hong ciamteh, dam taka, dam taka, dam taka, hat semsem, hat semsem ding, hat semsem ding a Pasian in a Kha Siangtho a hong piak ahi. Tua pen dawimangpa le a pawlte in ah kiamsak, kiamsak ding a. Amau na nak sep lo mahmah hi ve. Na nak sep lo mahmah. Tua men tua Kha Siangtho a al theihtheih nading, mei-am bang a kuan theihtheih nading pen en tua Kha Siangtho nasepna pen tha i piak mahmah ding ahi ve. Tua men dawimangpa i nasepna den a i gen teng tua teng tha pia lo ding in ah, Kha Siangtho nasepna tha pia ding, tha pia ding, tha pia ding. Lai Siangtho Pasian, Kha an ahi, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding. Kha Siangtho deihnate, Kha Siangtho lungsimte hun tampi ding in ah, Kha Siangtho hong alh tut, hong alh tut, hong kuang, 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 kuang ding in ah, hong hat semsem ding. Tua Kha Siangtho mei deihtakin hong kuan tak ciangin ah, i sunga om Kha Siangtho vangliatna hong tam semsem in ah, ei nuntakna tungtawn mi tampi takte in ah Pasian vangliatna hong mu semsem ding ahi hi. Te naute, tua dingin ah Pasian Kha Siangtho a hong piak ahi hi. Tua Kha Siangtho nasepna i dongtangsak het loh ding le i mitsak het loh dingin ah, nisim i nuntakna teel ding ni om den hi. Dawimangpa le Kha Siangtho. Dawimangpa in tua a mit theithei ding, a kuang lo theithei ding na hong sem ding. Te naute, ai Kha Siangtho hong kuangsak nuam hi. Hong kuangsak nuam. Tua men Kha Siangtho nang kuangsak nuam, nang pen i si si. Oi, phamawh kei. Kei bel hun ka lem ciangin ah biakinn pai dingin ah, ka lem loh ciang pai lo lel ding, ka lem ciang thu ngen ding, ka lem loh ciang thu ngen lo ding. Ka lem tak ciangin ah la sa ding, ka lem ciang Pasian na sem ding, ka lem loh ciang sem lo ding. Tua pen dawimangpa in ah na kuankhak ding lau ahi ve. Na kuankhak ding lau pen mi hong zang ahi ve. Na heh theih nading, na thanem theih nading, oh, mi na hawmthawh theih nading, mi na mawhsak theih nading, a tuamtuam. I nasepna, i sangkahna, i omna, pawlpi sungah dawimangpa in mi hong zang ahi, innkuan sungah hong zang, tua teng tei pen thadaina sawt lo ciangah, ei pen om lel ning ei, om lel ning ei ci tak ciangah, mei kuang thei mahmah lo, kuang thei mahmah lo, dawimangpa in, zo ving ei, zo ving ei. Hih pa bel gupngah i vak in ah, hih ama tungtawn in ah Kha Siangtho mei kuang lo ciangin ah, gupngah mi kibehlap lo ding ciang, halleluiah bel ci sam kei vak in ah, phadawm ei ci in ta dawimangpa in. Tua dawimangpa in na sem ahih ciang ei pen bel khatvei kizosak in ah, tua i om pen Kha Siangtho, "Aw, nang tua bangah om nuam tak na hi leh," ci-in ah Kha Siangtho in ah, "Phamawh kei," ci lo. Den a i gen, give up lo hi. Nung nipi a gen mah, Kha Siangtho pen Jesu lim le mel i sut dong, Kha Siangtho tawh i kidim dong, Kha Siangtho a nasep hong sem ni, hong kai veve ding ahi ve. Hong kai veve ding ahi ciangin ama thu i man lo tak ciang bang ci, Kha Siangtho in thu hong hilh ahi ve. Thu hong hilh. Efesa Lai Siangtho sungah pen Kha Siangtho na dahsak kei un a cih tua hi. Ei bel ut taka om hithiat nuam in, ahi Kha Siangtho in ah, tua le ut tak na om hithiat in ci lo. Hong kaito, hong kaito to. Hong kuangsak, hong kuangsak nuam in ah, i man lo tak ciang Kha Siangtho thu hong hilh ta. E, nang Kha Siangtho letsong. Praise and worship Kha Siangtho letsong kong pai ve le. Music tum siamna Kha Siangtho letsong kong pai ve. Thugen siamna Kha Siangtho letsong kong pai ve. Thuhilh siamna, mi thapiak siamna, thunget siamna, upna lam zong keima kong hatsak hi lo maw? Tua ahih manin ah nang tua bangah om hithiat dingah kong deih hi kei. Nang om hithiat dingah letsong kong piak hi kei ci-a Kha Siangtho nang kai ding ah, na ut kei leh thu hong hilh ding hi ta hi. Efesa Lai Siangtho sung gen hi, ute naute. Tua ahih manin tuni in ah Kha Siangtho nasep zia, veilam le taklam a tomcing nailang sungah a kikumkhawm, lungngaikhawm hi ding hang a, a tawpna kong gen nop ah, Rom laikhak sung bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah mawhna sungah a om mite, a kisik lo mite, mawhna a gamta teitei mite pen a khahkhong vet hi ci mawk hi. Lauhuai mahmah hi, ute naute. Kha Siangtho in den a i cih leh i kisik theih nading na tampi tak tawh na semsem in ah, i kisik nop loh ciang, i kikhel nop loh ciang khahkhong hi ta hi. Kha Siangtho zong give up hi ta hi ve. Hong give up. Oh, nang mi zi mi ta mah tawh buai nuam maw, zu le sa mah tawh buai nuam maw, leitung nate tawh buai nuam maw, kisik nuam lo tu tan vei. Ka bawlsa na lam leitung nate tawh ken nang samsa ut lo na hih leh, okay. Hong give up hi ta hi. A give up mite tun nading hell meilipi, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak dingte, Lai Siangtho in ci hi. Sanggam, Kha Siangtho a pen mah choice tawh hong samsam ahi hi. Tuni in ah i dinmun kitel ding hi hang. Gupna thu a za ngei lo kuamah om nawn kei ni. Lai Siangtho thu zong, thugen pawlkhatte sang zong theih a kisa zaw tam mahmah ta hi tu hun ciang. Media tungtawn ahi zongin ah, te naute, ahi zong mi tampi takte in ah awlmawh loh leitung nate tawh nuamsa in om laitakin, Kha Siangtho in ah ama i nasep theihna pen bel maw, not by force, but by choice. Aana in ah nang Jesu tawh na kimuh nading hong sem lo ding hi. Na khensatna tungtawn, na kisikna tungtawn in ah Kha Siangtho in Jesu tawh hong kimusak bek ding hi. Kha Siangtho in hong give up ma in ah, tunin Jesu kiang zuan in, Jesu kiang zuan in. Leitung khuahunte, ute naute, genkholhna tampi tak tung hi. Tangtung khin ta hi. Kha Siangtho nei khin na hih leh, tua hen tua ci, tua hen tua dan, cihcihte tawh kizosak kei ni, ute naute. I Kha Siangtho meikuangsak ni. Ei mite a ding nasem hi lo, ei i sunga om Kha Siangtho a kuangsak ding in Pasian in Kha Siangtho a hong piak ei, i Kha Siangtho meikuangsak ni. Bangci le kuangsak thei ding, bangci le nasia semsem thei ding, bangci le i nuntakna tungtawn Kha Siangtho in a vangliatna na sem thei ding hiam? I kiphalna tantan Kha Siangtho in na sem thei bek hi. I vekpi in dingto ni in ah, ute naute, i hun zong sau ta ahih manin ah, mitsi ni, hehpihna tawh mitsi ni. Ki-apna zong sam nawn dah mai ning in. Ute naute, Kha Siangtho nasep zia tomcing i lungngaihkhopna tungtawn in ah i dinmun kitel hi hang. I dinmun kitel hi hang. Leitung khuahun luan ziate i ngaihsut ciangin ah, leitung in hong zo mahmah ta hi. Tua pen dawimangpa le a pawlte nasepna hi. Ute naute, khatna, na mawhna pan kisik in. Leitung nopsakna, zongsatna, lungsim le pumpi ci le sa i lunggulhnate panin ah kisik in, kikhel in, a hun lap in ah nuntak tawntungna ahi i Pa kiang i tun theih nadingin ah a Tapa Jesu sepsate tuni in ah nang le kei a dingin ah a bucing gupkhiatna Jesu i up manin ah Pasian hong hehpihna hangin ah Pasian in nuntak tawntungna a hong pia hi. Tuni in ah na mawhnate kisik in, Pa kiang zuan in. Tuni in bangzah ta na sia zongin ah biakinn ah hong pai in. Tuni in bangzah ta na sia zong Pa kiang zuan in. Ute naute, Pasian in ah maisak zawh loh mawhna om lo hi tuni in ah. Tua in ah i nuntak tawntungna a ding ahi. Kum khat a ding kei, tawmvei a ding zong kei. Kum tam i nuntak tawntungna i ngah nading ahi hi. Tuni Kha Siangtho ciaptehna a ngah khin, Jesu ka Honpa hi, ka Topa hi ci-in ah a sang khinte, ute naute, Kha Siangtho meikuang bangin a kuang den dingin ah Topa in a hong piak ahi hi. Tuni-in i pianthak cih leh tu kikal in ah na kha nuntakna lawp zo nawn lo na kisa hiam? Thadah na kisa hiam? Ahih kei leh om hithiat lel ning ci-in ah nang le nang na kimu hiam? A kitel pen hi teh, ute naute. Na thunget ding a thadah hiam? Pasian thu gen ding na thadah hiam? Ahih kei leh a tawntung in ah mi gensiat ding peuh, ahih kei leh a tawntung in ah nasep silbawl ding le inn vai lo vai teng tawh buai na hi kha hiam? Biakinn pai ding nangawn na hun a val bek ciangin ah a pai dingin ah na lungsim na kizo kha hiam? Ute naute, siang ngen mahmah leng pastor tampi takte zong a sermon ni bek a kikhawm cih khawng om ta zen hi leitungah. Dawimangpa in nak zawh lua hi. Ute naute, tuni in ah i dinmun ki-encik ding hi hang. Pasian hong piak Kha Siangtho in ah a alh den ding, a am den ding, a kuang den ding, a nasia mahmah ding, ei nuntakna tungtawn in ah Kha Siangtho vangliatna a piang den ding, Jesu hong pai kik dong tua dingin ah Pasian in Kha Siangtho hong piak ahi hi. Hih thu lungngai ngai in ah, i nasep kawm, i khualzin kawm, i sangkah kawm, i nom kawm in ah, tuni-in na dinmun ah Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho lungsim kizosak na hiam? Leitung deihna, leitung lungsim kizosak na hiam? Kisittel ciat ni, thu ngen ni. Nuam ung Pa Pasian, tuni in ah na Kha Siangtho nasepna nam nihte hong hilhcian na hih man ka lung uh dam hi. Dawimangpa le a pawlte leitung bei dongin a nasep ziate telin, tuni-in ka Topa Jesu in kote hong honpa, kote Topa ahihna, Jesu nasepna, Pasian nangma geelna, Kha Siangtho nasepna a tel zo nai lo, a sang nai lo, a sang nuam lo, a awlmawh lote ka om khak uh leh Topa hong hehpih in. Hehpihna Pasian, nangma hehpihna ZCC Columbus pawlpi sungah zong kicingsak ta hen. ZCC Columbus pawlpi bup, Pa Pasian aw, nangma i hotkhiatsa tate ading na bawl, na vantung gam nuamah tung dingin hong siam ta in. Tuni-in na nasempa keimah in na mai na mek kong thumsak hi. Kha Siangtho aw, nangma nasepna pawlpi mi khempeuh tungah hong tungsak ngiat in. Ka mawh lam hong kiphawksak in. Ka mawhna pan hong kisiksak in. Aw Kha Siangtho aw, nangman Jesu hong musak in ah, Jesu hong umsak, hong sangsak. Jesu nasepnate a um ngiat dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Na Tapa ka san manin ah nong piak Kha Siangtho meikuang bangin ah a kuang pha den ding, a kuang semsem ding, ni khat khit ni khat a kuang semsem ding a, tua Kha Siangtho hong pia Pasian na tung lungdam ung ei. Tuni-in kote nuntakna tungtawn ah Kha Siangtho meikuang, Kha Siangtho vangliatna hong kilang ta in. Ka thanemna uh, ka thadahna uh, paulap tuamtuamte le dawimangpa le a pawlte i leitung nate, nopsakna tuamtuamte tawh a hong zolna, a hong khemnate kizosak het loin Kha Siangtho lungsim, Kha Siangtho deihna bangin ah a nungta zo semsem mimal khat ciat hong siam ta in. Nuam ung ei Topa, tuni-in ah Upa Lam Cin te innkuan ahi zongin, Pa Khup No te innkuan ahi zongin, Pa Suan Tuang te innkuan ahi zongin, Sia Kap Tawng te innkuan in ah tate uh high school lukhunel kai gualzawhnate hangin ah nong zawhpihnate lungdam kohna in, lungdam koh biakpiakna luina in ah pawlpi bup nitak an kuang hong lui uh hi. Topa, lungdampih takin ah ka zangkhawm ding uh hi. Ka nek ka dawn uh ciangin ah cidamna, ludamna, thahatna, nangmah na ka sep zawh semsem nading uh leh Topa, mimal le innkuan tungah na khapsa piakkhiatna thupha nangman hong dim kik ta in. Mailamah high school graduate te zong amau i manawh maingat hun le nite khempeuh ah zong degree a thuapthuap in ngahto in, leitung a nuntak sung tawntungin ah nasep hoih, nasep pha, career hoihte a ngah zawh nading uh thupha dawhna hong sawksak ngiat ta in. Nu le pa lungdamsak, nangmah piangsak Pa Pasian lungdamsak le pawlpi le Zomite i kangtanpih uh, ka kisak theihpih uh tanote hong suaksak ta in. Aw Topa Pasian, leitung nuntak sung tawntungin zong a hih theihna kiu khat ciatciat panin ah nangmah na a sem den zote hong suaksak ta in. Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho nasepna in ah eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.